Governu Singapura apoia formasaun ba Timor-Leste hodi prepara adere ba ASEAN. Segunda ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi membru governu balun hanesan Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas, no membru governu sira seluk, no mós Embaixadór Timor-Leste ba Singapura, Alexandre Tillmann, hala'o enkontru bilaterál ho Primeiru-Ministru Singapura, atu hametin liután relasaun entre governu rai rua. Enkontru bilaterál entre xefe governu Timor-Leste no Singapura ne'ebé hala'o iha edifísiu Ministériu Relasaun Esteriór ne'e, Xanana hato'o nia agradesimentu ba governu Singapura ne'ebé durante ne'e apoia formasaun ba timoroan, nu'udar meius ida hodi prepara adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Thank you for the warm welcome and the invitation to undertake this initiative. It is a pleasure to return to Singapore, a country that has long been a friend to Timor-Leste. Allow me to congratulate you again on your appointment as Prime Minister and to commend your government for the strong and thoughtful leadership it is providing at an important time for the world, the region and the world. The bilateral relationship between Timor-Leste and Singapore continues to be Primeiru-Ministru Singapura kongratula Estadu Timor-Leste ne'ebé sei sai membru plenu ASEAN iha fulan Outubru tinan ne'e, no promete sei kontinua apoia Timor-Leste iha setór oioin. That ASEAN summit later in October. So this will be an important year for your country, and we look forward to your visit this time, together with your delegation, so that we can continue to advance our very close friendship and do whatever we can to support your accession to ASEAN. Iha Simeira ASEAN ba dala 46 iha Kuala Lumpur, foin lalais ne'e, nasaun Estadu membru sira deklara katak Timor-Leste sei hetan admisaun nu'udar membru permanente ASEAN ba dala 11, iha Simeira ba 47 iha Outubru 2025, ne'ebé marka ona ba loron 26. Iha enkontru bilaterál ne'e, Xanana mós parabeniza Primeiru-Ministru Singapura ne'ebé foin simu pose iha fulan Maiu tinan ne'e, no elojia ho nia governu ba lideransa ne'ebé forte. Agostinho da Costa, GMN.